أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Army zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore, añára beggúnore, zani goijjé de guná, no zani goijjé de guná, somosto gunáre Allah maf ata formok, amin. Fottí ekzonore fañs wokto namaz woktor uore ba jamator sáte adai gorí faribálla toufik dok, amin. Zara forer tarare Allah pake foijjé de ibadot, foijjé de namaz beggúnore kobul gorí lok, amin, ya rabbal alamin. Ar Hazrat ol, aziya part 180, hát lombor part, kuccu onorar muúntu miyaiyór aziya hóbor hoiyún, kuccu baáror decót, kuccu gronor bútoror hóbor. Toi onorare kuccu Rohingya zubanor mazé hóbora hóbori hoiyún, incállah sóiyi gánore loiyún, golti gánore no loiyún, mor Hazrat ol. Toi hóbor cúru goríbar agotí gronor hóbor agotí hoi di onorare. Nobi Húson borbad ói giyé goi, Nobi Húsonor guda, Nobi Húsonor dhiya beggún hótom ói giyé goi. Nobi Húson ehón fura tabá ói giyé, borbad ói giyé. Kiyólla onorare añí iyán mazé hámica hoi, hár hotát mazé Allar waste añí hár bidiyot mazé hoi de asé. Hárami fucá deri fán no táke. Bas uggwá limit táke hárami fucár, limit íba teyó hoi no fare. Toi duniyar mazé hárami yáto zeto rohomor rasta asé, honó rastat mazé kamiyabi honikka no faibo, no faiyo, yián Allah pakor wada. Allah pake kamiyabi raikké halalor sáte. Toi Nobi Húsonor sáte ehón eén ekkán mamala óibo de ki, ziyán te gumanot mazé no bafe. Tar sáte eén ekkán mamala ói giyé goi. Te aziya 1000 lak tiañ no, 2000 lak tiañ di diyóre gudar laisens loiyé de Mog bagittí, militarittí. Tare endilla goríyore mane ki pawar di, zeddún haz habar gore, tar loiyóre gore. Ziínoré te ót gorí no fare, aziya éiniyó tare dhekka maijjé, ziínolla te fura mane ki cómo borbad goijjé, éiniyó tare ehón sáhara no der. Ziín kemor bútore asé de tonzim RSO hór, tarayó aziya Nobi Húsonoré dhekka mariyóre, aró bolke tar jan foijjonto ehón mager, kurbani mager RSO. Lekin goda haliyar boicot mazé onora fúinno te duniyare bisar der. Lekin ehón ítattú kuccu nai. Manúic uggwá bibodot fori zaile goi, manúic íbar suke muke kuccu no deké. Ehón tar halot eddúr foijjonto ói giyé goi de, te musibotot fori giyé, te ehón rasta íba bade ar honó rasta nai, two way nai, only one way. Ziyán onora tar bidiyo goda haliya saiyó, comment goijjó, cúkuriya beggúnore. Tar kuccu báiyain de opposite comment ókkol gore, te Allah taala báiyaindóre hédayat dok. Kiyólla, mor báiyain ol, honó ekzonore tuáñttú marito mone hoór, yáto bodola uddár goitto mone hoór, kena uddár goitto mone hoór, yián one keéngorí gorí faribá? Gail diyóre no, héndilla mane ki hotá loiyóre no, sirif zibáre tuñí hóti foóñsaito sór, íbare banaiyé de malik, malik, yáto tuáñre banaiyé de malik, íbare zaiyóre tuñí bisar do. Tuñí sóiyi, íba golot, Allah pake malike sóiyi bisar gorí dibo. Tuáñr dil hálka no óibo, tuáñr bodola lowa no óibo, ziín mazé tuñí goror. Beci mane ki foralika fuain ókkol yó jahil boni giyé de dahá zar, nojowan ókkol. Toi ítalla tarare yó mane ki Allah pakottú hédayator dua gorir, onarare yó hédayat dibálla, añárare yó hédayat dibálla. Toi kiyólla onora sóiyi comment goijjó, mor báiyain ol, maa bafe onorare fonná foraiyé de kiyólla, dini cocca kiyólla diyé, cikca diyé de, sanskar, bála bála sanskar diyé de, maa bafor nam rakíbálla, dinore bulondo goríbálla. Endilla golot golot cóbdo ókkol estemal gorí, oinno oinno platform ókkolor mazé, social media ot onora golot cóbdo estemal no goríba, sóiyi cóbdo estemal goijjó, ziyánor mazé koume ador gore, Allah ye onorare rahámot gore. Toi yián hoito mone hoór. Toi Nobi Húsonor halot, Nobi Húson te ehón ar honó rasta nai, uggwá rasta asé, ziyán ehón duniyar muúntu aiyóre bisar diyé, Nobi Húsonor foddos fari giyé, beggúne hoi fari giyé, ehón Nobi Húsonor hakikot. Nobi Húsone din yián aibó de te zara barabar uddá no bafe. Fare de íba honnúa la ilaha illallah. Tar din edde rait óiye deri, onorare hámica añára bidiyo ókkolor mazé hoir. Aziya te guda hárai félaiye, lal dhiya, tutar dhiya, dunúwa hárai félaiye. Eddúror mazé ite aró kessú ki ki goijjé onorare update information aziya kessú loiyé onorare dibálla. Tar dhiya dunúwan mazé ham goríbálla goríyore, manúic no lage, dhiya to goijjé, tiañ diyé Mog bagire, 2000 lak thiañ di, uggúa dhiyat mara 1000 lak thiañr dóre. Te mane ki dana, yaba kol, foóñsai fare fán, import export gorí fare fán. Te e halotor mare ite ki goijjé? Mane, Nobi Hosene thiañ to di félaiye, guda haz goríbolla manúic no lager. Te manúic ókkolore kemor bútorottí endilla Kutufalong, Tengháli, Baluháli, zedún kem ókkol asé hénti manúic ókkolore thiañ 10,000, 12,000, 8,000, 7,000 beci beci rokom dibo. Hamollai, gudan mara ham goríbolla hoiyére tarare dhakaiye. Hone dhilla gorí góror bar kúli nila baijje, e mara no marer, garir bútore tuli loi zaigói. Loi zanor sáte sáte tarar góror contract ziyán asé, ókkore talukot communication siri félai. In báiyain de hoódde ki hoódde, añáráre eçé ainné de, takriban 6 mac óiye kiyótte, 4 mac óiye kiyótte, 3 mac óiye kiyótte, 1 mac óiye, añáráre honódin gór loiyére kol goittó no de, hotá hoitó no de. Hone Nobi Hosene. Mane ki, manúic gínore lalci di bade, kiyólla beggúnotte ham dorkar óiye, kemon mare, sorkaror torfottí, UN or torfottí, ziín niki support gorer, iín loi to enough nor, iín loi to bos nor, ei hísabe beggúnotte mozdur gorán forer. Te tará yó de hamor lalciye, hono aziya murder goittó zadde no, hono aziya sur goittó zadde no, hók halali hamaitó zadde, decót yó ham gorí aiccé de manúic. Te tar manúic ókkole héndilla mane ki loi zaiyé, manúic gínore bail di diyére, garir bútore zehón galaiyé, tarfore ot gorí zehón faiyé, Nobi Hosenor fuain de hísabe, te tarfore mara cúru dóre lamito sailé. Héng gorí gorí ere beci manúic ókkolore, 60-70 zon foijjonto manúic dóri dóri loi zaiyé goi. Ar ehón manúic ókkole héçe lamba cómoi foijjonto guzara gorer. Ei mamala ibá óibar agotí, tarare zehón Mog bagiye cápa maijje, híban mare Nobi Hosen loiyére añí onoráre hoilam, hotá yián ebbare sóiyi, military loiyére, tar loiyére, NMMU loiyére beci bálobaci. Toi Mog bagi loiyére almost NMMU loiyére fight ódde, yar agotí loi onorá hoi faro. Yar agotí ekkán asé 30 tarík, 31 taríkot mare Nobi Hosenor hodún manúic tinnán jaásot mare manúic loiyére ARSA re maitto giyé de héçe, héçe yó mar háiye de. Héçe hodún lac ókkol doriyat mare bácer, ze niki bisar mager, ze niki hoódde ki añárar lai kolma foijjé de niki añárare mari billai. Tarár lacor hoçé jonaza, hoçé ki tarare tuli loibo, balke jonaza foraibo. Ei ar eddúr mare bos no, gudan mare zedún manúic ókkolore kemor bútore tite kidnapping ókkol goijjé. Ite Nobi Hosen buri no, endilla ARSA r fuain ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, beci manúic ókkolore loi zai baze. Mane ki januaror nani ham gorá ba 3 mac, 4 mac ókkol kiyótti, 8-9 mac ódde óiye buri endilla hoór. Mor báin. Añí onoráre hoi, hámica onorá bála ham gorí faille goijjó, bura ham no goijjó, lekin tinnúa maincóttu basiba. Ek lombor, dai, Allar woli. Zin Allar loi hámica dil lagai boi táke, héndilla maincór loi beci dure táiba, héndilla maincóre faille dua loibálla kucíc goríba, héndilla maincóre naraz no goríba. Agar ibáre naraz goijjó, fura kainator malikore naraz goijjó de tui. Tui toba óibar 100%, tuáñr uore toba cúru ói zaibo. Dui lombor mare, zin niki rari bidiyain, zinor beçain nai, rari zindigi gorer, inore tuáñra ki no goijjó, suk tuli no saiyó, inor uore tuáñra zulum sitam no goijjó, lekin inor niyos foribar agoti asmanor mare faisala gorí fara. Tin lombor mare, yetim ókkol, zin niki miskin fuain ókkol asé, ma baf sára, na ma asé, na baf asé, for miskin hoó de riya, hítarar bodduwa no loiyó. Nobi Hosen to tin zonor bodduwa loiyé. Kiyólla zalimor bútore beci long time tái fare de zalim uba, ziba kafer. Musolmanor bútore long time tái no fare. Allah taala noile toba gorí felaibo duniyat mare, noile tattú boro boro zalim di tare mara faibo, noile hediyat dibo. Islamor sáte mamala yián. Toi Nobi Hosen ehón beggún hárai felaiye, hárai bade dari yosum, hori yosum hoó de uwa, dunúa ehón kobza gorí felaiye Mog bagiye, ehón sari mikkati, tare héçe zin zin faiye, mal te kobza goijjé de, añára azad goijjí hoó de, iín yó loi felaiye. Eçe abbar inti zinor fúañtite sáat diye, zinor bol daháiye, zinor gurur goijjé, zinor tokobbur goijjé, híin ulta maijjé. Inti Mog bagiye ar tare goilto no der, inti ARSA ye goilto no der. Bangladecor kulor uore uçíle eçe yó fulice, BDA ókkole dóriyore mar. Hono mikká ehón sahara nai. Ítallai ite buasiyan koumor muúntu bisar mage de. Beci soille tar bol, ehón tar bol báñgi fori giyói. Ítallai fañça, mane ki fañçire haçe de bokto marewa, fañça ye háñc hoó de, he ya hoó de fañçar bokto aiccé deri, tar diner derait, ehón mozlumor diner derait. Tinnúa maincór tar uore almost fori giyói saf. Ar tar fúañti zara sáat diye tara yó de mar háiye, beci manúic moijjé, beci gail óiye. Ehón filhal tar team, tar fúañti sáat dito de, tar bol daháito de, kemot óite, bare óite, ín foijjonto de ehón tuwa no far. Nobi Hosenor manúic hoito de ehón tara dhor. Kiyólla zane mari felar de ARSA ye. Allah taala hoó de ki zalimore zalimor áte mara fai. Onora só, yián Allah pakor kel. Anyway, ehón tattí beggún furai giyói, tar hár jinis loi félaiye, ehón tattí na Bangladecor ekule uçí farer, na te tar gudan mare wapes zai farer. Tallai halot, tallai ehón burai bokto, te taba ói giyói, sámottiyo, tui tabá ói zaibi. Sewaiye tattú uggúa rasta asé, mane ki, dórar don. Yián bade ar honó rasta nái. Agor luka táibo, hodin luka tái faribó. Kiyólla íte goijjé de inor sáza to duniyar mazé hámaka faibo. Onora añára saiyum. Te maijjé etodin añára sailam, maijjé de kinore, mozolum ókkolor, lac ókkolore. Yá taré goríbo de añára saiyum de boiyóre. Te aró zedún zalimi hárkot ókkol goríbolla niyot goijjó, baáre asó de, bútore asó de, tuáñra yó sudor ói zagói. Sudor zao, bodoli zagói, tuáñra. Bokfo asé, cómo asé. Toi mor báin ól, yar foreti aziya kuccú onorare añí international or hóbor hoiyum, hóbor hoibar agoti, yián mor arekkán onorare dami nami hotá hoiyum, habosá dóle likí lakó, demakot gólai lakó, dilot mazé dháili lakó, family re share goró hotá gin. Onora ho kisíma maincór loiyóre foñjja no goijjó, hon kisíma manúic, ziín niki onorar zindigi borbad ói zaibo. Ziín loiyóre onora dosti goríba, híinor zoriya onora na duniya faiba, na akérat faiba, duniyan háraf laiba. Héçe bútore ek lombor, ma bafor naforman. Ze fua, ze mailafua, ma bafor naformani goijjé, hítara loiyóre yáto mailafua, yáto morotfua, hítara loi dosti no goijjó. Agar dosti goijjó de óile, ítara honódin Allar formadar ala boni no fare. Ze niki ma bafor naformani goijjé, íte tuáñr ki formadari goríbo hoó? Ze ma bafe aziya fura zindigi fua íballa de, zi íballa fura zindigi di félaiye, hé? Te aziya e ma bafor formadar boni no fare de óile, te tuñí zaiyóre mane ki ítar loi foñjja goijjó de óile, tuñí tobá duniyaiyo háraiba, ahérayo háraiba. Ek lombor, basiba de hubatti, ma bafor naformanoti. Dui lombor, dui lombor or mazé mor báin ól, Allah subhanahu wa taalar naforman, Rosul sallallahu alaihi wasallamor, mane ki naforman, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor hélaf. Yar fore Allar hélaf. Manúic íba malik loiyóre wafa gorí no fare de óile tuáñr loi ki wafa goríbo? Manúic ín loiyóre basi táiba. Zibar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot nái, íbattú basi táiba. Kiyólla íbar nobir muhabbot íbar jisimot mazé no aiyé de óile, tuáñr jisimot ki aibó? Toi sair lombor or mazé beelom, jahil, beelom loiyóre foñjja no goríba. Kiyólla? Beelom loi zodi tuñí foñjja goijjó, uggúa añdáre tuñí rabar banaiyó de. Uggúa añdáre rabar banaile tuáñre hoçé hoçé loi zaiyóre motor mukót dháli dibo. Beelom loiyóre foñjja no goríba. Yar foreti mor báin ól, yar fore fañs lombor, fañs lombor or mazé ziín niki awaragiri goré wa, bol dahá, sengong, hókumotor bol dahá, tonzimor bol dahá, hándani bol dahá, indala maincór loiyóre dure ói táiba. Agar indala maincór loi zodi tuñí foñjja goríba, tuñí borbad óibar chances beci. Yar fore mor báin ól, Allah taala añáráre ecók maincótti basi faribálla toufik douk, amin. Toi añára Filistin edde Gazar hóboror uzu zai. Ehón Filistin edde Gazar hálot eddúr foijjonto ói giyói goi. 2.2 million maincór bútore 1.9 million manúic Gaza de Filistin eri di félaiye. Kuccú 50-60 házar manúic táki giyói goi, ziín niki ehón filhál íin yó aste aste zargói. Zargói de éçe yó marer, onora beggúne hoi faro, fottí din hóbor ek dhilla. Marer edde morer, utar mara yó no homer, itarar cóhid ówa yó no homer. Okko dhilla ói táke. Toi ítalla hotá same de hísabe onorare barbar hotá gín hoitó no sair. Lekin yián mazé kuccú ciz hoiyó, Rafa border ziyán asé, yiánor ekkuloti Siriya, Siriya yó ehón active gorí félaiye defense system ore, hátiyar ókkol beggún Israelore ké diye. Kiyólla Israele ekbar no, duibar no, barbar hoó de ki, tor zagat Rafa border ot mazé añárattú cók lager, dhor lager de ki Hamas asé. Rafa border eçe, eçe añára operation solaiyí. Toi yián mazé kúla Siriyaye tare mana gorí diye, bilkul gorí no faribo. Ó de hoite hoite duwai air strike maijje binna. Ín aziyar hóbor hoi dahái de onorare. Toi Rafar border mazé itar nozor hon eçe foijje. Toi eddúr mazé kuccú IDF force ókkolore ite tuli félai dibo, abbar wapes itarare foóñsar. Itarar zaga zagat mazé zere zere maim ókkol bogaram forer, zere zere hátiyar ókkol cupam forer, cupaiye aigiyói goi. Kiyólla Hamas zodi uçí aiyé de óile, uçí aiyé fán de, tara unti beggún remote control ot mazé saibille, zendilla CC camera ti beggún sai fare, hendilla system loi beggún fix gorí giyói goi de. Kuccú sainik wapes dira. Yar fore mor báin ól, mamala ibát mazé manúic ókkol ehón honó mikká safe nái. Sab destroy gorí félaiye. Gazat, Filistin mazé en ekkán jinis nái, safe asé de zaga. Toi ehón safe asé de zaga Rafat mazé shelter bani, eçe táker, héçe zaire marer. Maitte maitte beggún fura félaiye. Mor báin ól. Toi yián óilde perecanir hóbor Gazar edde Filistinor. Lekin Allah taala tarfore yó tarare hósala diye, tarare sobor diye, tarare himmot diye. Allah taala añára onorare yó héndilla sobor edde héndilla himmot ata gorok. Amin. Mamuli hotá no mor báin ól. 50,000 foijjonto masum bacca. Ehón kiyór hát giyói, kiyór ol giyói, kiyór han giyói, kiyór nak giyói, kiyór suk giyói, kiyór jisimor gusto giyói, kiyór théngor ol giyói, kiyór théng giyói, kiyór añçu giyói. Héndilla 50,000 fuain ehón ilaj gorí no fare. Kiyólla? No lage dé ilajor honó ekkán jinis. 11,500 foijjonto manúic, ére bútore 11,500 foijjonto masum bacca duniyat cóhid ói giyói. Zinor honó hosúri nái. Yían ekkán hotá zehénor mazé foijjé, uggúa midiyaye riportare fusár gorédde, Filistinor kessú nojuwanore, tuáñra biya cádi kiyólla no goró, hár zagat mazé tuáñra abiya tákalla táki zagói. Yíanttú beci dilcasp, mane ki, jumla use goijjé hone, Filistinor nojuwan ókkole. Añára ottún foijjonto biya no gorí, zettún foijjonto Masjidul Al Aqsare, ziyán añárar fiçottú onora dikór, yíanore añára azad no gorí, ettún foijjonto añára cádi no gorí. Lekin añárar zan no, añárar jenereconor zan zagi faribó de kurbani Allar rastar mazé, añára kal kiyamotor din neka gorí. Subhanallah, subhanallah, tarar jozba, tarar himmot. Aijja añárar góror mazé murubbi 80 70 bosór eriba mori gele goddá. Góror mazé asé de beggún lula boni zagói. Aijja gura gura family duniyat zargói de, mar báinol. Ek dinor mazé 115 zonor de 120 zonor janaza forer hoile onora bafo. Mar báinol. Uggúa uggúa dafon gorer de héen no. Cóhid ókkolor lac, ekkuare bulldozer mari bade ekkuare crane loiyére gara kuri ekkuare dhale de body ókkol. Goda háliya janaza foijjé de íba, aijja janaza mare íba nái, íbar janaza tar foddin. Héndilla hain bái hain, hain bái hain, zedún janaza foijjé, fottí ekzon duniyattú zargói. Tarfore himmot no hára, tarfore apuna hadafot mare asé. Tara sirif zehénot de dilor mazé yián bithai de ki, añárattú hámaka azad goran foribo Masjidul Al Aqsare. Ibá óilde fight, óilde zobinor fight. Ziyán onora fiçottú dikór, sirif e tuppa ibáre destroy goríbillai sirif yián. Ibá tarar nozoriyat mazé, ibár mazé, ibár bútore asé tarar temple. Ibá báñgi cóhid gorí tar temple toiyar goríbillai. Etukún manúic mare de sirif reason yián, ar honó ciz no. Toi kél ibár mazé só. Manúic ókkol ót gorí no farer, zine tar fúañti sát der. Nai hoddin no, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formad. Zine tar fúañti sát der, Yahudir fúañti, Israilor fúañti, einore te maribo foila cúru. Yar fore te third war, zobordos jong óibo de ibá, Imam Mehdi rahmatullah alaihi, itarar zedún zalimor harkat asé, beggún hótom goríbo short time ot mazé. Mar báinol. Lekin ek din noóile ek din azad óibo yián, odode zaga yián azad óibo Hozrot Imam Mehdi rahmatullah alaihir hátot mazé. Zulum am ói zaibo goi, zulumore hótom goríbillai Imam Mehdi rahmatullah alaihire Allah pake zobinottú Madinat Allah pake mane ki dirai. Toi tarar mosjid yián, yián odode cóhid óibo, báñgi tara temple third ganore tulibo. Anyway, ibá óilde jong, ede zobini jong. Itarar himmotor mane ki salam, mar báinol. Toi goda háliya tokriban 11 gónta dóro, 11.5 gónta dóro, IDF or force sairjon, endilla ekkán flight ot mazé boiyóre hána hádde, duzone tíyaiyóre hotá hoór, duzon boiyóre hána hár. Héddurot mazé acanak fiçottú attack gorónor zoriya sairjon jahannamot mazé foóñiccé goi. Eddurot bos no, ar duzone Filistinor Khan Yunisor ére ki gorér? Destroy gorér de manúic ókkolor gór ókkolore, public ókkolor, nagorik ókkolor gór ókkolore, Filistin ókkolor, mane ki borbad gorí félar deriya. Ére duzonore fiçottú shoot goijjé, ekzonore alok shoot goijjé, duzonore alok shoot goijjé. Tinzon jahannamot. Uwa sairzon, iya tinzon, hozon, hátzon, añí video ibá group ot mazé dilam, dunúwa di video. Onora ére zai saiba. Yar fore te mar báinol, Israilor tokriban hátzon foijjonto jahannamot mazé foóñiccé. Sairzonor zibá niki video asé, ibá aijjó release no. Zibá niki tinzon asé, ibá añí di, duzon na dezon na ibá. Yar fore mar báinol, fuaindótte aziya faní hábilla faní nai de. Endilla mane ki hosora faní ókkol zoimme de, faní loiyóre nizor piyasore buzar mar báinol. Ki monzor só. Tarfore yó tara hondilla malikor formanot mazé jozba tarar imanor. Salam tarare lak lak koti koti mar báinol. Kucíc ki tara tara hókollai fight gore de, endilla gore diya. Nobi sinna nani no, Arosor nani no. Hókollai fight gore de ibá óilde endilla ya. Itara Filistinot cík. Tara sirif Rohingya cíkibo de no, tamam duniyar musolmanollai, ane wala jinnat insanollai. Yar fore te mar báinol, arekkán onorare update. Saudi Arabor minister e Mohammad bin Salmane tinnán demand goijjé, toi tuáñralla añára analyze goríyum, tuáñralla añára deal goríyum, bála gorí abbar communication bála goríyum, sela gorí ham goríyum. Hóde tinnán demand, ér bútore ek lombor mare war stop gorán foribó, dui lombor mare zobin alok gorí di felan foribó, Filistinor zaga Filistinore mane ki alok azadi dan foribó, tin lombor mare kanun, Filistinor kanun solibó. Yián zodi tura gorí di faro dóile, toi tura loi añára deal gorim. Kiyólla? Tare pressure donor zoriya duniyaiye pressure dedde, yiánolla buli mor báiyain. Toi duniyar mare mor báiyain, onora só, beggúnottú boro boro zalim íba honnúa duniyar mare? Yar agoti First World, Second War. Second War or mare to Japanore doromor maijje USA. Ziyánor mare tinnán dec uggúa ói giyói. Second War baze Russia, Iran, yar foreti China. Tiniyan tara bála afosot mare. Communication bála, tara lenden bála, business bála, har ekkán behétor. Ehón tara mozbut ói giyói. Time íbar mare USA har zagat mare base bana faito. Lekin time íbar mare har zagat mare base banai no fare. Russia ye Afganistanore 11 bosór foijjonto mari saiye, tarfore mariyóre hótom gorí no fare, zagom foijje. USA 20 bosór mari saiye, mari bade yó hótom gorí no fare, tatte zagom foijje. Afganistan aziya duniyar muúntu sina tíyaiyóre aziya ki goijje, bill pass goijje. 677 million foijjonto business or deal goijje, ziyánor mare kamiyabi óiye. Ar Electronic City ziyán asé, Karunot mare kamiyabi óiye. Yo, mane ki, bibinno international decot mare approve ói giyói Afganistan hoddé yián, ziyánore foilla atongobadi dec óito de. Duniyar mare mor báiyain ol, hók olla buli beca beci kurbani ókkol don foribó, beca beci cókost ókkol hán foribó. Toi tuáñr hók hoddé yián tuñí dekíba de, héton mare tuñí faiba de. Tuñí hók hoddé yián zubane hoile no faiba, suke saile no dekíba. Tuáñtte hók yián olla buli beca beci ciz kurbani don foribó. Yián mare zeddúr corot asé. Aziya só, ze koum Hitler 60 lak foijjonto Yahudire mari félaiye de. Hoçé maijje de? Jarmanit mare. Aziya ei Jarmani Yahudir fúañti sát. Tara hoiyó fare, ó, dakuganore buzai félai billai, bálobaci ói zaibi gillai. Hé, endilla aziya só tara hát sát der. E zine sát der, ó foilla hoidde ítara, ítarare íte maribó de. Zendilla musolmanore marer, Filistinor musolman buli no, zedún atorof musolmanor dec asé, tarare yó maribó. Tar main moksos yián. No buzó? Héndilla ziyanotte faida tuler Hindustanor mare. Musolman ókkolor sáte héndilla bodsuluk ókkol gorer, Israelotte cíker de. Musolmanor zeheri, mane ki, zeher ókkol dhaler aziya musolmanor sámne mare. Edin añárar Salman, Mufti Salman sáb ne, toi íbaye ki hoiyé de? Honikka to hon attack goijjé de to no. Aziya kuttar dor, kutta ega guar deri. Bana hotá yiánore headline mari lekí diye, tweet gorí, gorí diye aziya íbare dóri loi zai. In beggún cíker de honti? Israelot. Lekin mor báiyain ol, musolman aziya duniyat mare hót hára félaiye, nokcá hára félaiye, kiyólla? Añára fakka musolman no boni de tolla. Adá musolman, adá uti. Uti hoile buzor onora. Ítalla mor báiyain ol, ze koume sát der, koume inora goti maribo, zendilla añárare marer, tarare yó maribo de, íte maribo. Toi bade third world cúru ói zaibo. Last update yián onorare hoi di, final update. Yián mare Hammase 4.5 mac foijjonto deal goijje, ziyán niki elannama nilai diye, elannama nilai diye de 4.5 mac, 135 days. Toi 135 din, héçe bútore 20 din, 20 din, 10 din, 10 din, bilkul tuáñrar IDF tái no faribo, beggún tuli felan foribo. Yar fore tui tuáñra drone loi war gorí no faribi. Ar yar fore tura tura manúic añára eri diyum, añárar manúic yó tura tura eri dibi. Ar body, dead body ókkol afosot mare bodola bodoli goríyum. Toi ar añárar ze niki leader ókkol asé, yar agottú zodi inor list añára din, beggúnore cúra don foribo. Toi 4.5 mac ceasefire óibo, ziyán mare tuáñra war gorí no faribi. Ar añárar manúic ókkol giyói de in zaga zobin félai, tara wapes aibo, tara zagat mare, tara górore wapes bena goribo. Yián mare Netanyahu ye fouron reject gorí félaiye. Yián hode ki te bodda bodda demand gore de óile añára gorí dim niki? Hode añára hótom goríyum tore, bilkul tui sódde héndilla deal añára no goríyum. Lekin yián mare zobordost juab Hamasor torfótti ki diye? Hode tui deal ziyán goribi yián bilkul ói no fare. Yián hoito no diyum, tora hótom gorí félaiyi añára. Hótom goitte goitte te hótom ói zargói de, lekin te mari fare de, mozlumore mari fare de. Héddur tar bútore héram to nai. Mor báiyain ol, Hamas hoódde, thík asé, no goródde óile, lekin tui mari faribi. Añára yó ready. Añára yó toiyar. Totte mari to mone hoile mar. Mor báiyain ol, dil jos, yián mare juab Hamasor torfótti. Ibáre hoó de riya mujahidin. Mujahidin ókkolor takot cíko mor báiyain ol. Kiyóre mujahidin hoó de? Hé? Allah taala buzibálla toufik douk, Allah taala hás gorí ummoti muslima inore Allah pake sóiyi decision loibálla, ahérat borbad no fan, Koboror samana borbar no fan. Allah taala beggúnore somaj ata gorok. Amin. Onorar bái Sobbir Ahmad, bala bura hoiyére, kuccu uore nise óibo, goltiganore no loiyún, mor bái nol, sóiganore loiyún, ar 188 nombor partor intezar goríyún. Toi onora beggúne mane ki share goríba, ar like goríba, ar subscribe goríba. Noiya video ókkol añí tulonor sáte sáte onorar hañsé foóñse fán. Ar beca beci cúkuriya goríba indore, salam dite ba indore añár torfótti. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ar onora héndilla mane ki hóbora hóbori fúnito mone hoór, Filistinor de Gazat, añí hoilla group óto borbad gorí félaiyi WhatsApp e. Toi duniyar hósara cis, oinno maincór cis beggún tuli fare, musolmanor hók cisore tuli no fare. Tara hótom gorí féla, har social mediar mare ehón. Hísabe ehón muckil ói giyói. Onora to agor zodi join óito mone hoó de óile, onora añí odode group or link diyum, group ibar mare onora join óiba, ze báiyain noiya tara join óiba de, Filistinor de Gazar hóbora hóbori saito mone hoó de óile, furan báiyain ziban mare almost asó, ar aikin mare almost asó de báiyain dótti join no foribo link iyan, noiya báiyain dollai, báiyain dore, mane ki, beci báiyain dore sowal gorer comment ot mare, te onora link iyan sibiyore group ot mare dhuki aiba. Allah taala buzibilla toufik dok, mor báiyain ol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Sobbir Ahmad.